Itará zeén zai farer, añára yéndilla zai fariyum, añára yéndilla zaiyum hoi, cóitani sifot loire zitor mazé zati zati. Toi uitará Musa alaihissalamor cóngiyo lockor ziín asé, íin ókkole faraiyé goi. Itará mazá hále tíyai giyé. Mazá hále durot foóñssi diriya. Itará mazá hále durot foóñssi, uitará ókkole faraiyé goi. Te Allaye fanir dase tak gorí di félaiye. Ene Allaye taráre yían hálak gorí félaiye. Te yá yó kempor mazé zedún moloi ókkol asé yá, hás gorí moloi ókkol eriya, ziínottí Islamor muhábbot nái, moloi sáb. Ziínottí koumor gairot nái, Arkanoré azad gorá de, azad gorí de híanor ki nái, arzu tamanna nái. Ei inoré Feruanor lockor loiyóre ki gorí dibo? Uggúa gorí félaibo Allaye. Feruanor lockor añárar koumor bútore hondin ótfot. Ziíne woton nosá, ziíne baár decót zaibálla sar. Íinoré Allaye uggúa gorí félaibo, utarar loi eré cámil gorí féli, hontarar loi. Ziín baár decótti thai thui fini aré asé, Ruáingga sónna dóriyaré, Ruáingga boniyaré, koumoré dúka der, Allaré dúka der. Allaré dúka di fare né bái, enekkur maincé, lekin di fare. Ziínor uore Allaye "وجاهدوا في سبيل الله" fóros goijjé, yían nogoródde óile íte Allaré dúka dedde. Buzón né bái enekkur? Ítara Allar loi eré ki gorédde? Opposite gorédde. Allar loi muhálafot gorédde. Allar din loi kéladde. Íin asté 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 íin bekkún uggúa zaibogói, bekkún tak ói zaibogói. Tak goríyaré Allaye tak banai asté asté utarar fisali félaibo. Hontarar fisali. ARSA alikinor fisali félaibo. Ítara ARSA alikinoré duniyattú fúrai félaibolla, hítarar fisali Mog loiddo mili, Mog loiddo mili ítara ziíne Allar din loi muhálafot gorér. Í manúic íin moloi óggoi, mastor óggoi, ziín óibo óggoi, híine, hí manúic íin utarar loi mil háibo. Hontarar loi. Ó Arkanor zobinor mazé zibá Feruanor lockor asé uá, Mog bagi, íbar loi eré mil háibo. Mili ó Allar dinoré hefazot goríbolla ziíne jan loi edde lou loi kélar, ei ítararé fúrai félaibolla ítara mili utararé maitto saibo. Zendilla Feruanna edde Feruannar lockore Musa alaihissalamor cóngore, Musa alaihissalamoré duniyattú fúrai félaibolla Nil doriyat fara zargói. Hoine? Ei yá yó héndilla ziín añárar koumor bútore Ruáingga boniyaré dúka der, Allar dinor muhálafot gorér, Arkanoré Mogoré di félaibolla sar, koumoré de asé duniyattú fúrai félaibolla sar, Islamoré mithai félaibolla sar, Arkanor zominoré Mog Bormaré diyaré de asé, bóuta basa, murti ókkol fuñza goráibolla, mosjid madrasa báñgi, ítararé dibolla sar. Koumoré bicí tará malamal óibolla sar de, ei manúic íin Mog loiyóre mili, ó hókkor jomat ziín asé, ziíne jan loi, rokto loi, lou loi, guli loi, oin loi kélar, ei ítarar fisali foribó, ítararé maitto saibó, héçe Allah subhanahu wa taalaye ítararé héçe honókkan zagat yáto naf doriyat, yáto mura bútore, sórar bútore, Allaye tararé hálak gorí félaibo. Allaye tararé hótom goríbo. Baade koume suke dekíbo. Tóile no bái, enekkur baade koume suke dekíbo. Feruainnar zettór mazé Allaye hálak goijjé, Feruainnar lockore zettór mazé Allaye hálak goijjé, fúñth golai di di zettór mazé, malaika aiyóre zettór mazé, fúñth golai di diyóre zettór mazé hálak goijjé. Yá baade tarár lockor íba duniyattú fúrai giyé goi. Yá baade Musa alaihissalamor ki soillé de? Raj soillé. Buzón né bái ókkol? Zalem tákile, zetodin zalem tákibo, zetodin munafek tákibo, etodin zaga yían fotá no óibo. Zette zalem fúrai fúrai zaibogói, zalem zetodin no fúra, etodin mehénnot gora foribo. Yá baade mehénnot gora foribo, ar zalem uçí no fare fán. Buzón né báiyain ókkol? Tóile az báiyain zin Hókkani Robbani báiyain ókkol asó, ine dator hoóñri sibi dóri táko, no loriba. Ar salikin báiyaindor fúañti asó né, Allar dinoré hefazot goríbolla. إن الله على كل شيء قدير. Allaye ziyán goré yían bálai goré. Allaye añáráre fotá milai dibo. Allaye añáráre aijja no háilla, háilla no foru. Incállah Arkanor zobin milaibo. Añára jomat ibá dóri táki, en hoiré bekkúne dóri táko. Uin zar zar mootot, zar zar mootot tete fori zaibogói. Ibar lockor, ibar bútore dara hoile añár báito. Aijja decót buli, kempot buli, ba decót buli no, bekkúlla asé. Gom hóraf bekkúlla asé. Ziínottí decór muhábbot nái, Allar dhor nái. Foóila cúrur mazé Allar dhor táa foribo báiyain ókkol. Allar dhor no táke dé óile híba honó manúic uddá no. Híba honó ham, bála ham gorí no fare. Hámaha Allar dhor táka foribo age. Allar kudurotor mazé iman táka foribo. Allaye fare dé yíanoré iman táka foribo. Allaye fare dé yíanoré, yíanor mazé iman táka foribo. Gula galar bútore soó na, haçile miçáiyo, faníyo. Naijjolor bútore, eçé, soó fagile naijjol íba hondilo. Subhánallah. Uottú fattór. Mane, sam era félaile fattór dóilla. Mane, báñgiyaré di fálda goillé ér bútore naijjoló faníyo. La ilaha illallah. Endilla hár ekkán jinis soó, gula gala, kessú miçá, kessú tita, mane, hoçé hoçé keén keén Allar kudurot ókkol. Ei jinis inor uore ki táka foribo, iman táka foribo, Allah alamul gaib, Allah gorí fare dé yían. Toi yíayo, وجاهدوا في سبيل الله gorédde báiyaindólla Allaye ki nejat ókkol raikké dé, morile cóhid, basile gazi. Mane, tóile ei jinis inor uore Allaye gorí fare dé, Allaye dibo dé, Allaye rahámotor firista ókkol diyaré, mujahid ókkolor fúañti Allar rahámotor firista ókkol di feçáiyeré, kuffar ókkoloré, Buddhist ókkoloré Allaye kotol goráibo, Allaye fúrai félaibo, Allaye hálak goríbo, Allaye sairé doriyat loi zaiyaré taráre, fúñth hábai di feruwainnár maijjé marai fare. Ene Allaye sailé murá bútore loi zaiyaré taráre hábbi surata, faik fus surata, taráre mari féli fare. Zendilla ababil loiyaré de asé, Héramor mazé, Kabar mazé, Kabar báñgito accíl de zalem ókkoloré ababilor áta fattór maraiyaré taráre duniyattú hótom gorá bái. Endilla Allaye sailé bekkúlun gorái, gorí fare. E faribó de híyanor uore iman táka foribo Ruáingga musolman ókkolottí. Toi ziín kempor mazé manúic, moloi óggoi, mastor óggoi, amam óggoi, ze óggoi niya, ítarattí uán no, nuaiyér uá honnán. Añára endilla cóinga uggúa bonilé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor jomat bonidde óile, sáhaba keramor jomat boni faijjé de óile, Musa alaihissalamor jomat zendilla boinné héndilla zodi añára yó zodi boni faijjé de óile, Allar hókum nobir torika mozin añára zodi ham gorí faridde óile, Allaye añáráre ín bekkúlun gorí dibo. E yíanttí ítara ki óigiyoi, háthi giyói. Ítara yíanttí háthi giyói de tolla manúic ín eçé zai no faredde. Ítarattú biccác nái. Ítarattú ehón bizines loi, bou loi, biçi loi, fuain loi, madrasa loi, mosjid madrasa loi, ín tin loi tará mocgul ói giyói. Uikká zaile ín bekkún bon ói zaibogói. Mani uánoré héte ki nogorér, muhábbot nogorér. Yíanor mazé te moribó de dekédde. Mane, morile cóhid, basile gazi, cóhidor mortaba hoddúr, hondilla dhoóñr de, yíanoré te mani loi nofarér. Ar sáhaba keramor jomaat boniya zodi añára ham gorí faijjí de óile, Allaye añáráre hoto dilla rasta ókkol kúli dibou, hoto dilla de asé añáráre kamiyabi ókkol dibou, hoto dilla gonimotor mal ókkol dibou, ín añára báfi de no fari. Mane, tin, ítarattú endilla báfa foribó de, héndilla inor uore iman táa foribó, biccác táa foribó. Allaye gorí dibou. Añára sáhaba keramor jomaat boniyaré zodi ARSA loi miliyaré, ARSA de sáhaba keramor jomaat boniyaré ham gorédde. Hétolla ítara 8, 9 bosór, 10 bosór, 11 bosór, 12 bosór foijjonto ítara mura bútore ítara zindigi gorí farer. Ítara إن الله على كل شيء قدير, Allaye goríbo, ziyán goré yían Allaye gorí fare de, Allaye kamiyab goríbo de, Allaye añáráre zinda rakíbo de, Allaye ete añáráre maribó de. Buddhist Mog bagi ókkole añáráre mari no faribó, moot Allar átor mazé. Yían tará confirm gorí félai de tolla, hétara aijja 2013 loti Arkanor zominor mazé tará tái faredde. Te yíanoré utarattú biccác no lager. Kiyá? Ó Allaye hoto dilla jinis Allaye gorí di fare de. Fura duniya yían asmanottú zominottú Allar kainator mazé, Allar gabir mazé, Allar kainator mazé no soledde. Allaye soladde, mane. Toi etarattú jinis inor uore ki nai? Biccác nai, hétolla ítara zai no fare de. 1982 loti ARSU boinne de, RNU boinne de. Mane, Daktor Yunus loi edde, Mastor Nurus Salam loi edde, 1982 or mazé boinne de jomaat. Ín ekkán bañcáye mari no fare Arkanor zominor mazé. Uggúa Mog mariyé dahái no fare. Ítara ere, héçe zaiyóre ek rait gúm zai no fare. Kiyá? Báiyain ókkol. Ínor uore biccác táa foribó. Allaye gorí fare. Allaye gorí fare de. Naijjolor mesal dilam, amor mesal dilam, gula galar mesal dilam. Óine ek ek gula, ek ek dilla. Hoóña haçi soóna, uottú sailé hoóña hondilla, bútore sailé hondilla. Subhánallah, dana táke de hala hala. Hoóña bútore lal thuthikka. Haçilé roc. Ín hone goré, ín hone gorí fare de, ín hone diyé de. Ín dile dile hodún jinis ókkol hín sailé báiyain ókkol iman taza ói zagói. Toi jihador mutaalek mole alem ókkole mori zailé goi, no moijjé ene don hoito hoddon ni. Íba cóhid ói giyé goi. Íbare Allah subhanahu wa taala Allar gaibir mazé íbare rizik ókkol foóñsaibo. Íba zendilla ye zurai giyé goi, héndilla íba tái zaibo goi. Íbare Allah subhanahu wa taala ye yomul kiyamotor maçor mazé kuthi kuthi maincór thalor mazé endilla lobo sobo, íbare endilla tulibo. Ar zibá cóhid no, híba héçe ki ói giyé, koboror bútore íba meçi loi mis ói giyé goi. Zibá cóhid óiye, íbare meçiye no dórer, fukiye no dórer, Allar gabir mazé íbare ki raikké, hána gaza ókkol foóñsar, íba zendilla ye, íbare zendilla dofon goré, endilla ye tái giyé goi. Óine báiyain ókkol? Toi etarattú hínor uore biccác nai. Itara hín no mane. Etara hín no mane de hétolla mujahid ókkolore Allah subhanahu wa taala ye morile cóhid, basile gazi. Accá, cóhid ói zaile goi, hétaralla hoto kisimor, hoto ek lombor, dui lombor, tin lombor, engiri engiri lombor dóri dóri zona. Lombor dóri dóri zaile hoto mortaba ókkol hítaralla raikké. Óine? Ahérottú hítara zaga raikké de hoçé, moloi ókkole hoddon ni, ahérottú hítara zaga raikké de hoçé, Allah subhanahu wa taalar arcor nise. Ítarare eçé, ítaralla eçé plenor mathor dóilla zaga banai diyé Allaye, Allar arcor malar tole. Ítarare Allaye fak gasái diyé. Ítara zetúnot saá etúnot uri uriyóre jonnot ókkol sáher goríbo, sáher goríyore saáyore fak háiyore Allar arcor malar tole aiyóre ziraibo goi. Óine? Endilla, endilla lombor dóra hotuwán asé de no né? Accá. Abbar basile gazi en hoddé eçé, eçé lombor dóra hotuwán asé. E tará tinor uore zodi iman tákito, inore biccác goitto buli, e tará manúic hodún golito fon lager, hodún zaito fon lager. 1982 lóti e foijjonto ho bosóror, Báiyain ókkol, 45 bosór ói zargói. Ene 42 bosór né 43 bosór ói zargói. Toi 43 zon manúic goli faijjé né? 43 cán gañthi mari faijjé né? 43 Mok mari faijjé né? Kessú gorí no fare. Kiyá? Ítara ham iínor mukálef. Zaga, ham ziín hoóira, ARSA alikine ham ziín gorér, ítara iínor opposite. Ítara iín no mane. Ítara iín no mane de tolla ítara ede goliyo no fare. Ítarare Allaye golaibo hoóñtte hoó faro né? Feruonor lockor kamel boinna ói baade Mok bagir loi kamel boni ítara tagot ókkol loi, suro saman ókkol loi, kamel ói baade, ó ARSA alikinore maitto zaibálla, e zedin zaibo, hedin zaibo goi de, ítarare Allaye edin loi zaibo goi de, ítarare Allaye iín goráibolla ya thaim ókkol dedde. Ítara hín gorér. Ítara Mok loiyóre héngori, hoóñtte miliyum de, Mok loiyóre hoóñtte zaiyum de, Mok loi añára loiyóre miliyaré dase uggúa Feruonor lockor hoóñtte boni fariyum de, rasta hínor mazé tará báfa sinta hínor mazé asé ehón. Zeéñtte tará tíba kamel ói zaibou goi, eéñtte tará dinúa enti bodhar hañsama ziín, hátiyar matiyar dóriyar ziín lalthiyar faárot tar mazé ikká uikká asé, dhahañti gorér, sur gorér, enti dalal ókkole manúic húzun loi zargói. Ei se iín tin bekkún uk tará o thai thufi asé de híin loi, eçé bútore dalali gorédde, hátiyar dóri kidnap gorédde, mara dóra, fiça haça, zulum zana gorédde, iín loi, yaba tablet loi, Mok loi, bekkún uggúa tará lockor, óine? Ítara ehón zar zar ham tete gorér, zar zar ham tete gorér. Hítara ahérotti bekkúlun mili, ítara bol borai, suru saman bekkúlun loi, utarar loi mili, u báiyain ziín asé híinoré maribálla ítara toiyar óiyore zaibogói. Zendilla Feruwainna, yé Feruwainnar lockor ókkol bekkúlun loi, suru saman bekkún loi, Musa alaihissalamor fisali adde, Musa alaihissalamor lockoror fisali, e tará foijjé. Yá yó iín toiyari gorí, suru saman kamel gorí, utarar loi mili, toi utarar fisali foribó. Zedin fisali foriyaré ikká zaibó, Allah subhanahu wa taala hédin ítararé honokkán zagar mazé félai, fúñth golai didi, fúñth golai didi ínoré, duniyat tákiti, fura dargóa banai félaibó. Zendilla Feruwainna cókoloré fura banaiyóre duniyaré dahárá. Endilla e ziína wajahidu fi sabilillar muhálef asé, Allar dinor muhálef asé, Arkanor zominor muhálef asé, maa boinaindor gairot nái, zominor wotonor muhábbot nái, hubbul woton nisful iman nái. E iínoré báiyain ókkol, Allah subhanahu wa taala ye Feruwainnar lockor banai, honokkán zagar mazé loi zai, ítararé sáf gorí duniyattú mithai félaibó. Te yá baade Arkanor azadir nomuna ekkán, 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 ekkán aibó de báiyain ókkol. Hotá lamba ói giyé, buzí faijjó acá gorí, golot óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.